Tafsir Fi Zilalil Quran, karya Al-Syahid Sayyid Qutb, terjemahan Datuk Yusuf Zaki, semoga Allah memberkati beliau. Surah Al-Qariyah, surah kiamat yang menggemparkan, surah yang ke-101. Surah ini diturunkan di Mekah, mengandung 11 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qariyah, Mal-Qariyah, wa ma adraka mal-Qariyah, yauma yakunun nasu kal farasil mabsus, wa takunul jibalu kal ihnil manfus, wa amma man sakulat mawazinu fa huwa fi insatir radiyah, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang dan Maha Pengasih. Al-Qariyah, hari kiamat yang amat menggemparkan. Al-Qariyah, apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Wama adraka kamal qariyah, dan tahukah engkau apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Yauma yakunun nasu kal farasil mabsus, pada hari itu manusia seperti kalkatu yang berkeliaran. Wa yakunul jibalu kal ihnil manfus, wa takunul jibalu kal ihnil manfus, dan gunung-gunung berterbangan seperti bulu-bulu yang dibusarkan. Fa amma man sakulat mawazinuh, dan siapa yang berat timbangan amalannya, fa huwa fi insatir radiyah, maka ia akan ditempatkan dalam kehidupan yang senang lenang di syurga. Wa amma man khaffat mawazinuh, dan barang siapa yang ringan timbangan amalannya, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, dan tahukah engkau apakah neraka hawiyah itu? Narun hamiyah, itulah neraka yang amat panas. Al-Qariyah bererti hari kiamat. Kata-kata itu sama dengan nama-nama kiamat yang lain. Kata-kata Al-Qariyah menyarankan makna ledakan yang menggemparkan, yang menggentarkan hati dengan peristiwa-peristiwanya yang dahsyat. Keseluruhan surah ini memperkatakan tentang hakikat hari kiamat, peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalamnya dan kesudahannya. Ia menayangkan satu pemandangan dari pemandangan-pemandangan hari kiamat. Pemandangan yang ditayangkan di sini ialah pemandangan huru-hara dan kemusnahan yang berlaku pada manusia dan gunung ganang. Pada hari itu, umat manusia yang ramai kelihatan kecil. Mereka seperti kelkatu yang berkeliaran, yang berterbangan simpang siur menuju kebinasaan. Ia terbang tanpa arah dan tanpa matlamat. Pada hari itu juga gunung ganang yang kelihatan kukuh dan gagah menjadi seperti bulu-bulu yang dibusarkan, berterbangan dipermain-mainkan angin. Ia memberi gambaran yang seimbang apabila hari kiamat itu dinamakan dengan Al-Qariyah, yaitu satu kata-kata yang mempunyai nada yang membayangkan keadaan-keadaan yang menggemparkan yang berlaku pada hari itu. Di sini bayangan dan nada kata-kata itu selaras dengan kesan-kesan kiamat yang berlaku kepada manusia dan gunung ganang, dan menyampaikan saranan-saranannya kepada hati dan perasaan manusia sebagai persediaan untuk menayangkan babak hisab dan balasan di akhir pemandangan itu. Al-Qariyah, hari kiamat yang amat menggemparkan. Al-Qariyah, apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Wama adraka mal qariyah, dan tahukah engkau apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Surah ini dimulakan dengan sepatah kata yang seolah-olah seperti sebiji bom
Al-Qari'ah, hari kiamat yang amat menggemparkan. Ia disebut menunggal tanpa sebarang penerangan, kerana nada kata-kata itu sendiri sudah cukup menyampaikan seranan-seranannya yang mengerikan. Kemudian disusul dengan pertanyaan yang menggerunkan, Mal-Qari'ah, apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Kerana hari kiamat merupakan suatu peristiwa yang menakutkan dan tidak jelas, yang menimbulkan tanda-tanda tanya. Kemudian pertanyaan itu dijawab dengan sebuah pertanyaan yang membayangkan kejahilan. Wama adraka mal-qari'ah. Tahukah engkau apakah hari kiamat yang amat menggemparkan itu? Hari kiamat merupakan satu peristiwa yang sukar dimengertikan dan digambarkan. Kemudian barulah dijawab dengan menceritakan peristiwa-peristiwa yang berlaku pada hari itu. Dia tidak menjawab dengan menerangkan hakikat hari kiamat itu sendiri, kerana hakikatnya merupakan sesuatu yang di luar tanggapan manusia. Yauma yakunun nasu kal farasil mabsus. Pada hari itu manusia seperti kelkatu yang berkeliaran. Wa takunul jibalu kal ihnil mamfus. Dan gunung-gunung berterbangan seperti bulu-bulu yang dibusarkan. Inilah pemandangan pertama hari kiamat yang amat menggemparkan, iaitu pemandangan yang mengguncangkan hati dan menggigirkan segenap sendi. Setiap pendengar merasa segala sesuatu yang tercacat kukuh di bumi hancur lebur menjadi debu-debu yang berterbangan. Kemudian tibalah babak akhir seluruh manusia di hari itu. Fa amma man sakulat mawazinuh. Setelah itu, barang siapa yang berat timbangan amalannya, fahuwa fi issatir radiyah, maka ia akan ditempatkan dalam keadaan yang senang lenang di syurga. Wa amma man khaffat mawazinuh. Dan barang siapa yang ringan timbangannya, amalannya, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiya. Dan tahukah engkau apakah neraka hawiyah itu? Narun hamiyah. Itulah neraka yang amat panas. Berat ringan timbangan amalan itu menyarankan adanya amalan-amalan yang bernilai dan dihargai Allah, dan adanya amalan-amalan yang tidak bernilai dan tidak dihargai Allah. Inilah keseluruhan yang dapat difaham dari ungkapan ayat ini. Inilah wallahu alam yang dimaksudkan Allah dengan firman-Nya itu. Usaha menceburkan diri dalam perdebatan akliyah dan lafziah mengenai maksud-maksud dari ungkapan ayat ini merupakan satu perbuatan yang biadab terhadap Al-Quran. Di samping merupakan satu usaha sia-sia yang didorong oleh kekosongan hidup yang menghalangi seseorang dari memberi perhatian yang sebenar kepada memahami Al-Quran dan Islam. Fa'amma man sakulat mawazinuh. Barang siapa yang berat timbangan amalannya, yakni menurut pertimbangan dan penilaian Allah, fahuwa fi issatir radiyah, maka ia akan ditempatkan dalam kehidupan yang senang lenang di syurga. Kenyataan ini ditinggalkan begitu saja tanpa penjelasan, yang ini menimbulkan dalam hati suasana-suasana puas hati, dan itulah kemuncak kenikmatan. Wa amma man khaffat mawazinuh. Dan barang siapa yang ringan timbangan amalannya, yakni menurut pertimbangan dan penilaian Allah, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Makna asal ialah ibu. Si ibu ialah tempat kanak-kanak kembali mencari perlindungan. Tapi ibu tempat kembali bagi orang-orang yang ringan timbangannya, timbalan amalannya untuk mencari perlindungan pada hari itu ialah neraka hawiyah. Pengungkapan ini sangat indah dan memberi timbangan makna yang khusus. Ia juga merupakan satu kenyataan yang tidak jelas sebagai persediaan untuk diiringi dengan penjelasan yang menjadikan kesan kenyataan itu bertambah mendalam lagi.
Wama adraka ma hiya, dan tahukah engkau apakah neraka hawiyah itu? Satu pertanyaan yang menyarankan kejahilan dan menimbulkan perasaan gerun. Ini suatu gaya bahasa yang lumrah dalam Al-Quran untuk mengeluarkan sesuatu persoalan dari batas pemikiran dan tanggapan manusia. Kemudian dijawab dengan nada penamat kata, narun hamiyah, itulah neraka yang amat panas. Itulah ibu tempat kembalinya orang-orang yang ringan timbangan amalan mereka untuk mencari perlindungan. Biasanya pada ibulah terdapat keamanan dan ketenangan. Tapi malangnya orang-orang ini mendapat ibunya neraka yang amat panas. Ini adalah suatu ungkapan yang menimbulkan rasa terkejut, yang membayangkan hakikat yang menyedihkan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.